Ekitabo kya nabi Amosi eshuura ya munaana. Akamanyiso k'ekiibo ekirimu ebijuma by'ekyanda. Eki nikyo Mukama Ruhanga yaanyorekire. Nkareeba ekiibo ky'ebijuma by'omu kyanda. Yangira ati, Iwe Amosi, nooreeba ki? Naamugarukamu nti, Nindeeba ekiibo ky'ebijuma by'omu kyanda. Mukama nikwo kungira ati, Omuheru gw'abantu bangye Isiraeli gwahika, tindibasaasira bundi. Eryo izooba ebyeshongoro by'omuri hekalu biryahinduka okuborooga, emitumbi y'abafu eryaba mingi, abantu baginaganagye hoona, bari omu kaceceko, nikwo Mukama Ruhanga arikugira. Nimuhurire eki, imwe abarikuribatiirira abakyene n'abooro b'omu nsi mukabamaraho. Nimugira muti, Beitu oku kwezi okwaboneka eki kiro kurengye ryari tukatunda oburo? Na Sabato neehwa ryari tukahunuura engano z'okutunda, tukatuubya eefa, tukahangusya shekeli, tukaryangatanisa eminzaani y'obugobya, tukabona kugura abooro efeeza n'abakyene tukabagura enkaito, tukagura entiiti z'engano? Mukama arahiire oburungi bwa Yakobo ati, Buzimazima tindyebwa kintu kyona eki baakozire. Ekyo tikirireetera ensi kutetema n'abagitwiremu boona bakacura? Yoona eryaijura nka Nailo ey'ecunde, eijururukye nk'ogwo mugyera gwa Misiri. Mukama Ruhanga naagira ati, Ahari eryo izooba ndyarenzya eizooba omu ihangwe, nshwekye ensi omwirima nyomushana. Amagyenyi gaanyu ndyagahindura okucura, n'ebyeshongoro byanyu byona mbihindure okutonzya. Ndyareetera boona kwezirika ebiguniya, n'emitwe ya boona ngihindure enkomborora. Ndyarigira nk'ery'okucuriraho omwana w'omwojo omwe nyamunegyere, n'omuheru gwaryo gube nk'eizooba ry'obusaasi. Abantu okugira enjara y'ekigambo kya Ruhanga. Mukama Ruhanga naagira ati, Reeba, obunaku nibwija kuhika obu nditeeza ensi enjara, etari njara y'eby'okurya nari eiriho ry'eby'okunywa, kureka enjara y'okuhurira ekigambo kya Mukama. Baryazengyerera nibaruga aha nyanja nibahika aha ndiijo, nibaruga aha bukiizi-bwa-bumosho nibahika oburugwa-izooba. Baryairuka nibakora oku n'oku kusherura ekigambo kya Mukama, kwonka tibarikibona. Ahari eryo izooba empangare nungi n'abatsigazi baryagwa enshazi nibaitwa eiriho. Abarahira ekibi kya Samaria bati, Iwe Daani, nindahira ruhanga waawe! Kandi bati, Nindahira omuhanda ogurikuza Beerisheba! Nabo baryagwa, kandi tibariimuka bundi.